юбилейон концерт. Ачанс кафгути къорд балӕнхӕст кӕнуй дӕс анзи. Ӕртхурони репертуари ес берӕ цӕмӕдесаг номертӕ, хӕлӕмулӕ ӕнцӕ театралон ӕздӕхти хӕццӕ. Ансамбль еу ӕма дууӕ хатти нӕ фӕууӕлахез ӕй аллихузи фестивальти ӕма конкурсти нӕхемӕ ӕма фӕсарӕнти. Къорди разамонӕг Бестаути Георгий фӕсевӕди айдагъ кафунбӕл нӕ ахур кӕнуй, фал ма син уарзун кӕнуй ирон культурӕ дӕр. Ачизӕр Георгий ӕй нӕ иуазӕг ӕма ин нуртӕккӕ ходӕг радзордзӕнӕй, чи цӕттӕ кӕнунцӕ се сфӕлдистадӕ син ка уарзуй, уонӕн. Георгий, ӕгас нӕмӕ цо. Изӕр хорз. Георгий, исон гъӕуама адтайдӕ уӕ концерт, уӕ юбилейон концерт, фал саударӕн бӕнттӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр бон уодзӕй, радзорай кӕд? Знон фӕзиани номджын лӕг мӕ сомвӕрджысты мӕ гыццыл худинаг у, ӕцӕгӕн Ирыстоны адӕм стӕм, адӕм зианджын сты, стӕй номджын лӕг уыд Ирыстонӕн. Мӕ ӕун зианыл кӕуой, мӕ махтаун кафӕн уый рӕсугъд нӕу. Уый тыххӕй айстам нӕ равдыст, нӕ концерт къуырисӕрмӕ. Хиуӕттӕн мӕ хъӕуы зӕгъын рухсаг уӕд. Рухсаг уӕд. Мӕ дзӕнӕты бадӕт. Нӕуи та нын къуырисӕры джин ахастам ӕмӕ бакусджыстӕм фӕстӕмӕ, цӕмӕй рӕсугъд уа, рӕсугъдзинад фенын кӕнӕм, уый тыххӕй ма нын 10 аз хъуамӕ сыххӕст уа. Мӕ 10 азы мидӕг цы бакуыстам, уый цӕмӕй фенын кӕнӕм адӕмӕн. На хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, исонмӕ ӕртхурони концертмӕ билеттӕ ка балхӕдта, етӕ сӕ ма фесафетӕ, къуӕресӕри уодзӕнӕй концерт ӕма фӕццӕуджинайтӕ. Георгий, мадта дӕр радзорай, ку цӕттӕ кӕнтӕ уӕхе концертмӕ, цӕхуӕн куст цӕуй, куд ӕй зонун, уотемӕй ачи бон дӕр мадта репетици, тухӕй дӕ раластон. Чи цӕттӕ кӕнтӕ, цӕхуӕн нӕуӕг кӕфтитӕ фӕззиндтӕй уӕ репертуари? Ныртӕккӕ нын и нӕуӕг кӕфтытӕ, нын и бирӕ рӕсугъд кӕфтытӕ, ирон кӕфтытӕ. Сыныныди уыдон барӕсугъд кодтам, гыццыл сыл цыдӕртӕ бафтыдтам, цы нӕ бӕззыди, уый аппӕрстам. Этнографтӕмӕ дӕр байхъуыстам, уый тыххӕй нын цыдӕр раст нӕ уыди мӕ уыдон баивтам. Хореографтӕм дӕр байхъуыстам, цыдӕртӕ раст нӕ уыди, уыдон дӕр баивтам. Ныртӕккӕ рӕсугъд кӕфтытӕ и, фӕлӕ йын мӕ кой куы кӕнон, ын куыд баивтам, цы баивтам, адӕймаг ӕрбасаджын, бакӕсджын мӕхӕдӕг зӕгъджын, мӕхицӕй мӕхӕдӕг куыд раппӕлон. Нӕуи та мӕ адӕм тынг, тынг, тынг дзӕбӕх кусынц, сӕхи иу ран нӕ уадзынц райсом, фараст сахатыл дӕгъӕлтӕ ракурынц мӕ. Суанг Кафунцӕ? О, кафунцӕ, не рлӕууынц, сӕ бон ӕрлӕууын нӕу. Уотӕ загътай, ӕма 16 кафдиомӕ енӕ ӕви 18? Онӕй 10 ирон кӕфтитӕ. Уыдонӕй 10 ирон, сӕ фылдӕр хай. Енур ду куд хореограф кочуберӕсти косуй йӕ къорди хӕццӕ, удта зонун ду дӕр патриот дӕ, фал уӕддӕр ӕвӕджи ӕндӕр адӕми хӕттити кӕфтитӕ дӕр уомӕ ес, нӕ? Ду О, куыннӕ, иннӕ адӕмыхӕттыты кафджытӕ дӕр нӕм и, уый тыххӕй ма адӕмы хсӕн сӕрӕм. Адӕймаг кӕддӕр-иу зӕндджын лӕг афтӕ загъта, дӕхи культурӕ уарз мӕ иннӕты та хъуамӕ кафай. Уый тыххӕй ма иннӕ адӕмы культурӕ куы нӕ зонай, уӕд дӕхӕдӕг дӕр дӕхи нӕ зоныс. Фӕлӕ цӕмӕй бауарза адӕймаг, куыд уыдзоныс, адӕм уарзынц искӕй культурӕ. Мӕ махӕн хъӕуы, цӕмӕй нӕхи культурӕ уарзӕм, нӕхи фыццаг хатт. Мӕджы енмӕ ха. Ӕнӕмӕнгӕй фӕцӕудзӕнӕн, ӕз дӕр мӕхуӕдӕг дӕр сархайдзӕн, фал ин ма зӕгъдзӕнӕн цӕхуӕн хузина. Георгий, мӕ уацхӕссӕг адтӕй сумахмӕ репетици систармаг. Хайдӕй ма бакӕсӕн еумӕ. Адӕн дӕр фӕйнонцӕ куд цӕттӕ кӕнтӕ уӕхе, ӕма удта раздӕхджынан нӕ дзубандимӕ. Хуарз? Имӕ хорз. Кӕсӕн сюжетмӕ. Ансамбль «Ӕртхурон» йӕхи цӕттӕ кӕны йӕ юбилейон концертмӕ. 10 азы размӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенттӕн байгом кодтой националон кӕфтыты къорд. Кӕфтытӕ амыдта Бестауты Георгий. Цалдӕр азы фӕстӕ кафджыты къорд сси адӕмон кӕфтыты театр «Ӕртхурон». Самты Тамерлан ансамбль «Ӕртхуронмӕ» иу афӕдз йеддӕмӕ нӕма цӕуы, фӕлӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Къорды аивадон разамонӕгыл йӕ цӕст уайтагъддӕр ӕрывӕрдта ӕмӕ йӕ цалдӕр мӕйы ӕмгъуыдмӕ раивтой сӕйраг къордмӕ. Ӕвзонг кафӕг йӕ къордимӕ уыди бирӕ конкурсты ӕмӕ гастрольты архайӕг. Куы бамбӕрстон, ацы ансамбль мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уӕд ам баззадтӕн, ӕмӕ мын дзы гӕнӕн уыди. Ардӕм ансамбльмӕ цӕуын ӕз иу аз. Ровно иу аз уыди. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уӕдӕ ацы ансамблы базыдтон бирӕ ног кӕфтытӕ. Ансамбльмӕ Тамерлан ӕрбакодта йӕ кӕстӕр хой дӕр. Загъта йын, бауырнӕд дӕ, дӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцӕудзӕн. Ӕмӕ Дианӕйы равзӕрст хъуыддагыл фӕсмон нӕ кӕны. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ цард хъавы кафтӕн снывонд кӕнынмӕ. Ӕз ам дӕн кӕмӕй кӕстӕр, ростӕй дӕр гыццыл дӕн. Мӕ мын Гия загъта, кӕд хорз кафай, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, мӕ кусгӕ кӕнай дӕхиуыл, уӕд дӕ райсдзынӕн. Ӕз фӕцыдтӕн ардӕм, ӕмӕ мӕ Гия райста основной составмӕ. Загъта мын, цӕттӕ дӕ. Мӕн фӕнды мӕ цард бабӕттын дарддӕр кафджытимӕ. Сфӕлдыстадон къорды хӕзнадон костюмтӕ кӕм дарынц, уыцы агъуыст. Ӕрттивгӕ хъуымӕцтӕй ӕмӕ хӕрдгӕхуыдты рӕсугъддзинадӕй зӕрдӕйы тыбар-тыбур ссӕуы. Алы дзаумамӕ дӕр дзы фӕнды бавналын ӕмӕ йыл арм ӕрхӕссын. Кафджытӕн уӕлӕдарӕс хуыйы Мыртазты Жаннӕ. Уый дӕр ансамблы кусджытӕй у. Йӕ дӕсныйадыл ахуыр кӕны кӕстӕрты дӕр. Бестауты Майя уал арӕхстгай архайы худтӕ хуыйыныл. Эрин райсомӕн асхуд. Асхудыл асти йӕ райдайӕнӕн йӕ кӕронмӕ ӕртӕ бон. Ауыл та ацыди дыууӕ бон, дыууӕ бон дӕр нӕ уыдысты иу бонмӕрдтаг. Уый тыххӕй ма ам гипюри ма зын нӕу. Ам та хъуыди аразын эскиз, мӕ эскизмӕ гӕсгӕ уже орнамент рахӕссын тканьмӕ. Репетицитӕ къуыри ӕртӕ хатты вӕййынц, концертты ӕмӕ ерысты размӕ та алы бон дӕр. Улӕфынӕн сын рӕстӕг нӕй. Адӕмон кӕфтыты театры архайджытӕ сӕхи нывонд кӕнынц аивадӕн ӕмӕ адӕмон кӕфтытӕн. Се стырдӕр нысан у ирон культурӕ канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма йӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр парахат кӕнын. Къӕдзты Иринӕ, Хъылысты Зӕринӕ, Фидараты Георги, Ирыстон ТВ. Георги охӕн гъудӕрцудӕй мӕсӕрмӕ фарста. Беретӕ ирон кафт кӕнгӕй кавказаг ӕздӕхтӕ сӕ цӕнгти фӕззелӕнтӕ, сӕ къӕхтӕ чидӕр ӕнахур ӕййевунцӕ. Адӕн сӕ ходтӕ нӕ кӕфтити чеуни сӕбӕл ӕфтаунцӕ. Ду куд хореограф, уотӕ дӕ кафгути уаджис ирон кафт кӕнгӕй ӕндӕр адӕми фӕззелӕнтӕ кӕнун? Нӕ, кӕд ирон кафт кафы, уӕд хъуамӕ ирон кафт кӕна. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ къах, йӕ сонг, йӕ къух, йӕ сӕсгом хъуамӕ уа ирон адӕймагы хуызӕн. Ирон, зӕронд ирон движенитӕ кӕй хонынц, цӕмӕй къухист уа ирон къухист. Ин мӕхъӕлӕтты, Цӕцӕны, дагъистайнӕгты кӕфтытӕн ин хонгӕ куы райдайай кафын, уый рӕсугъд нӕу. Афтӕ махмӕ дӕр хонгӕ мидӕг ӕндӕр адӕмыхӕйтты еттӕ куы райсай, уӕд нӕ бафидаудзӕн. Нӕ бафидауджын. Сумахӕн уӕ аккорди сӕргонд ӕй театралон фольклорон ансамбль. Гъенур иннӕ ансамбльтӕй цӕмӕй хецӕн кӕнтӕ? Ома мӕнӕ театралон хай ке хонӕн? Уӕ кӕфтити театралон ӕздӕхтӕ ес, нӕ? Театралон ӕздӕхтӕджы уый тыххӕй ма ныртӕккӕ афтӕ дзӕбӕх нын нӕ уайы, куыд нӕ фӕнды, уый тыххӕй ма театралон постановкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон нӕ бон нӕ уаразын, уый тыххӕй ма тынг бирӕ Фӕрӕзнитӕ гъӕуй. Уый тыххӕй бирӕ хъӕуы. Уый тыххӕй ма уым хъӕуы сӕмӕй сценӕйыл лӕууой цыдӕр декорацитӕ фӕсте ӕмӕ уыдон цъус нӕ кӕнынц. Мӕнӕ институттӕн та уыйас уӕддӕр йӕ бон нӕу, уый тыххӕй ма алчи зоны ныртӕккӕ цы рӕстӕг у. Уфарикон концертмӕ чидӕр дессаг номер бацӕттӕ кодтай, тагъд къахидарӕсти кафтонцӕ кизгуттӕ. Ечи номер ачи концерт ӕвдист ӕрцӕудзӕй? Ӕвдист ӕрцӕудзӕй уыцы кафт у ныртӕккӕ Уӕрӕсе кафын ӕрмӕст ӕртӕ къорды. Иу къорд у Моисеевы ансамбль, дыккаг адыгтӕ, адыгтӕ кӕсӕг кӕй хонӕм, уыдон, ӕртыккаг мах. Уый у зӕронд кафт, Абазинский, Абазинский адӕмы кафт у, ӕмӕ кафыдысты жабыртыл. Хъӕдын жабыртӕ. Мӕ мӕнӕ уыдон райстам, уый тыххӕй ӕмӕ иннӕ адӕмыхӕйттӕй дӕр куы исӕм кӕфтытӕ, уӕд мах исӕм сӕ мидис. Ныртӕккӕ иуылдӕр мӕнӕ куыд аразынц общекавказский цыдӕр ахӕм цыдӕр, куыд ӕй зӕгъон? Здӕх. Общекавказский здӕх. Мах та исӕм йӕ бындур, раджы куыд уыди, мӕнӕ афтӕ. Мамӕ уӕхицӕй афтӕдтытӕ кӕнут, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Во вӕййы, вӕййы уый тыххӕй ма уӕддӕр этнографион кафт чи у, уый уӕддӕр у Уӕддӕр сценӕмӕ уый сценӕйы кафт нӕу. Сцена, сцена йӕхи ӕндӕр цыдӕртӕ куры. Ду куд историкон факультетти ахурдзау Ӕххуыс мын кӕны. Дӕлти кӕсыс бунти истории ӕрдӕги ма ракӕсыс кафтмӕ. Куд узоны сӕй размӕ дӕр ма загътон кӕмӕндӕр. Мӕнӕ цирк, нӕ? Арс мотоциклетыл рошу-бошу кӕны. Нӕ, алы, алы сырд йӕ бон у дӕр сахуыр кӕнай. Мӕ кафӕг у адӕймаг. Мӕ куы не мбара шы кафы, уый нрахӕсджын сценӕмӕ, уый тыххӕй ма хъуамӕ Байлӕдӕра, о, хъуамӕ бамбара сӕй тыххӕй у, кӕй тыххӕй у мӕ. Куы бамбары кафт сӕй тыххӕй у, мӕ сӕй тыххӕй кафыдысты мӕ, куыд кафыдысты мӕ, афтӕ сӕм уӕд уже кафӕг хъазы, хъазы сценӕйы. Мӕнӕ ачи рӕстӕги мӕнӕ конкуренци ке хонунцӕ, кафгути къордтӕ исберӕн, сарӕхӕн дегӕй ку рацӕуӕд фенӕн кафгути къордтӕ ума ӕмбурд кӕнӕн, ӕрбанӕмӕ цотӕ. Ду куд адӕймаг кӕчи дӕсанзи хӕссуй ачи гъуддаг, уотӕ дӕ бон чи зӕгъун ӕй, цӕмӕн иссӕнцӕ уотӕ берӕ ачи кафгути къордтӕ? Хуыцау зӕгъӕд, мӕ ноджы фӕфылдӕр уый, цӕмӕй сывӕллӕтты мӕ кӕстӕртӕ кӕй хонынц, ӕддийӕ цӕмӕй сӕ бон ма уа фылдӕр росу-босу кӕнын, цӕмӕй истӕмӕй сӕхи бафӕллайын кӕной, именно культура уа, спорт уа, алцӕмӕй дӕр, цӕмӕй адӕймаг сӕ фӕлтау къуымы искуы лӕууа, нӕ фӕлтау залы кафӕд. Цӕмӕй мӕн ахӕм хӕдзармӕ босдимӕ йӕ къӕхтыл лӕууын, йӕ бон нӕу мӕ ӕрхуыссыди мӕ бафынӕй кодта. Фӕлтау фылдӕрмӕ фылдӕр кӕной. Ӕз ид нӕ дӕн. Зиндин нӕй, нӕ фулдӕрӕй фулдӕр кӕнунтӕ. Кӕнуй. Георгий, хуарз, Хуцауди исаразӕд, ке исирдта рӕстӕг ке номӕр бацудӕ, цӕгӕдӕр дин ачи бӕнтти рӕстӕг ес хъӕбӕр мӕнкъӕй. Арфӕ дин кӕнун, ке исирдтай рӕстӕг. Мах дӕр ӕнӕмӕнгӕ уджунан концертти, фембӕлджунан. Фембӕлджустам, фембӕлджустам. И тыххӕй дӕр хӕм дӕхи хой куыст кӕныс. Хуарз. Иннӕ сосӕгчийнӕдтӕ нӕбал дзорджунан. Нӕ, нӕ, иннӕтӕ мабал дзор. Хуарз, мадта нӕ фембӕлд, мӕнӕ Нӕ Георгий. фембӕлдмӕ. Хуыцау хуыскӕнӕг уӕд. На хъазар телевизормӕ на телевизормӕ кӕсгути зӕрдитӕбӕл байлӕуун кӕнун нӕ студий уазӕг адтӕй адӕмон кӕфтити ансамбль «Ӕртхурони» разамонӕг Бестаути Георгий. Нур ба реклама.